Miami, rok 1985. Te, mocie zwolą na te gwery? Tukaj mam zwolą. Salon gier. Fajny koncert. Koniec gry. Co za ciulstwo. Spierdalej. Wciep moneta. Potrzebujemy pomocy. Potrzebujemy Kung Fury. Ja, That's my bicep. to moje muskle. 1 second, babe. Czekaj, kocik. Hello? Halo? Pofertało sam maszyna do grania. Ona wszystkich zabije. Tu jest szarpaczka. Chaos. What are you gonna do? Co teraz zrobisz? Job. Porządek. Game over. Koniec gry. I'm a Jeżdżaj cop. za policaja and damn i znów good się at na my robocie. job. It all Zaczął się began lata years temu ago. nazad. In the line Na of dienście duty, ze partnerem me and my my bucko gonili were chasing tajemniczego down a majstra mysterious kung fu. kung fu master. You're under Jeżeś arrest, aresztowany, punk. szpiku jeden. Dawaj ręce. Good work. Dobra robota, Drachu. Ten szalony kunsztik mało nos nie zabił, ale sakramencie, tyś jest mój najlepszy partner w życiu. Dzięki. Uczył się od najlepszych. You're like a Jeżeś do father mnie to jak me. fater. With one Jednym fatal blow, śmiertelnym you szlagiem hit my cylnął partner. mojego partnera. I could Zaraz tell Żek it was wiedział, dead że był straight martwy. off. Before I could Niż pull Żek the pociąg trigger, za kokocik. I was Trafił hit by mnie pieron lightning i bajsła and mnie bitten by a kobra. cobra. I blacked Zymdział out. Żech. And saw Obejrzał images of starożytne ancient świątynie Shaolin i mnichów temples Shaolin buildować mastering się we the kung art fu. of There was an Była ancient tako staro prophecy przepowiednia about a new o nowej form of formie kung kung fu fu, co miała być powerful, tako potężną, only one man że ino could jeden master it. człowiek mógł się jej nauczyć. Wybraniec. When I woke Jak up, przyszedł do siebie, to obejrzał majstra kung fu lecieć ku mnie. I could feel my Czuł, że body moje moving ciało mutować we into some jakiegoś sort of cudoka kung kung fu. freak of nature. Ty, ty się wybraniec. Knock, Klub, knock. klub. Kto tam? Knock Kluka. goals.
As a memento, Na pamiątkę I put on a wziążę strip of cloth kącek from sztofu that od kung martwego fu majstra master. kung fu. I decided I would use Postanowił my new używać super swojej kung nowej fu powers supermocy to kung fight fu, crime. żeby walczyć I ze became the zbrodnią. best cop in the world. Tuż rzekł najlepszy Okay. policjant na świecie. Kung Fury. Jerzech Kung Fury. Występują Nie chcę tego słuchać, Kung Fury. Prawie przyszedł z ratusza, 50 milionów szkód, a burmistrz wjechał mi w żyć jak buzerant na wiagrze. Jak ja to presie wytuplikuję? Tyś prawie zniszczył mieszkalne bloki, Chrystusie. Did you tell me Gdyś to żeś block godał, it że up? mam zablokować. Ale podług prawideł. Przestań smolić. Nobody else in this Żaden world by się can rady stop nie that wiedział, że kid tą from maszyną cheating są you, to know. wiesz. Cieniu, słuchaj mnie, Kung Fury. Musisz weznąć robić w ramach prawa jak reszta. Tuż przydzielę ci nowego partnera. Co? Nie ma mowy, ja robię sum. Już nie. To jest twój nowy partner, Policeratops. Miło cię poznać, Kung Fury. Cieszę się, że będziemy ze sobą robić. Wierzysz do mnie jak fater. I work alone. Ja robię sum. Albo robisz ze Policeratopsem, albo tracisz I'm podszukunek. not off the case. Nie traca I podszukunku. quit. Kindyguja się. Ja, zrobił żech test krwi. Był pozytywny. Ja, nie ma problemu. Dawaj telefon. Co to jest dopiero na? Policmeister McNichols. Godą za policją? Ja tu policjo. Spierdalej. I need Niech someone ktoś to trace namierzy that ten call. telefon. Niemożliwe. Nie do mnie. Hackerman. Hackerman. He's the most On jest powerful najpotężniejszy hacker of all haker time. świata. Płeć. Zrobił żech triangulację sygnału ze mobilnioka i namierzył, kto dzwonił. On mu je Adolf Hitler. Hitler. Najgorszy zbrodniarz we historii. Znacie go? I guess you could say Szłoby that. tak powiedzieć. In the 1940s, We 40 latach Hitler was a był majster kung fu. champion. He On was był so taki good at dobry we kung fu, że that he postanowił się decided to change przemianować his na name Kung Führer. to Kung Führer. But it didn't stop Ale nie there. skończył na tym. He knew the Kung Wiedział Fury o przepowiedni prophecy. Kung Fury Wanted to i create chciał throne. tron do siebie. So he and his posse On of i jego Nazi parta soldiers nazistowskich conducted wojaków, experiments oni for robili years. eksperymenta bez lata. DNA Kung Fu. They weren't Ale able oni to nie figure umieli out how to pojąć master kunsztu the Kung art Fury. of Kung Fury. And one day, I jeden he dzień disappeared from on the się face stracił of ze the earth, powierzchni ziemi. and no one has seen him Żaden ever go since, więcej nie widział. until now. Aż do teraz. I guess he figured if he could On chyba find miarkuje, Joseph że and jak kill him, znajdzie wybrańca i go zabije, to on sam będzie mógł być Kung Fury. Musiał się przenieść we czasie, żeby sam być i to wieża bez to się stracił. To co zrobicie? my job, Porządek. I'm gonna go back in Cofnę time się to w czasie Nazi do Germany, nazistowskich Niemiec kill Hitler i once zabija and for all. Hitlera, Rosnadycki. Jak to zrobicie? I'm not sure. Nie Jerzek Zicher. Potrzebuję jakiegoś wehikułu czasu. Wait a minute. Chwila.
Modulatorem RX mógłbyś przekluć Direct Kumora w mainframe'ie i zhakować link do pobierania. Co to znaczy? Należytymi algorytmami mogę was zhakować we czasie, choćby we wehikule czasu. No cóż, czas na hakowanie. Na zicher chcesz zhakować czas? Hakowanie czasu. Liczba zhakowanych lot. Feller, za moc czasu zhakowano. O nie! Joto dupca, to Laseraptor. Ja myślał, że one wymarły 1000 lat temu nazad. Ktoś tu je? Mianują mnie Barbariana. Jaki je rok? Je era wikingów. To klaruje Laseraptora. Ciul mnie boli. Za daleko się przeniósł w czasie. Musisz iść ze tego wywozu. Sam je pełno Laseraptorów. Trafimy się przy Bożym Stoku. Katana ci pomoże tam dotrzeć. Co to je katana? Joch je katana. Podwiedza cię do Asgardu. Na czym? Tuż, ktoś ty je? Jak je policaj ze przyszłości. Był rzech wysłany nazad we czasie, żeby zabić Hitlera, ale bez cufal się przeniósł za daleko i rzech się znot sam. Znam kogoś, kto ci może pomóc. Thor! Oto ją, Thor, Odynów syn i obrońca od ludzi. Padajcie te cycki. Cycki masz szumne. Dzięki, opie.
No cóż, to jest Kung Fury. On jest policaj ze przyszłości. Ja muszę się dostać do nazistowskich Niemiec i zabić Hitlera. Toż jakbyś mi mógł pomóc? Szluz! Mam sam perlik sztalowy, hej sztalowy. Przejdź bez te wróta i będziesz we nazistowskich Niemcach. Niech się darzy, Kung Fury. Thanks, Thor. Dzięki, Thor. Well, No cóż, to jest chyba moja podwózka. Hey, Te, policaj z przyszłości. Kaj idziesz? you know what? Wiecie co? Here, Sam macie mój my numer. number. And use this phone Z tego to call telefonu me. do mnie dzwońcie. It's a personal To jest transportable osobisty, cellular mobilny, telephone. komórkowy telefon. It features 645 Spamiętuje channels, 645 10 kanałów. number speed dial, Wartkę and wybieranie na an 10 electronic numerów i security. elektroniczny zamek bezpieczeństwa. Revolution in Ta communication. rewolucyjna Make it komunikacji possible kluczy do tego, for more people że coraz więcej own their ludzi car. ma telefon w aucie. Nazistowskie Niemcy. Din mustasch är ju helt kaputt. Ciulaty masz wąs. Daj się z nim pokój. Abraken. Pokój się dać. Toć, wygląda śmiesznie. Ale to jest aryjski wąs. Aryjski mustasch. Nein, this is Nie, to jest aryjski wąs. Twój wygląda jak łonioki od psi motyki. Psi motyki. Ja, det var ju lustigt sen i... Śmieszne, że to godosz, bo ty wyglądasz choćbyś wpadł do życi ze klejem na gębie. Bara och dra tillbaka så det fastnar. Det här är en To jest aryjski wąs. Man får ju skämmas. Żadnie mi za ciebie wyglądasz jak bozyn. This is eine To jest aryjski wąs. On nie mój. This is eine... This is a sehr gut mustasch. To jest szumny wąs. Co, będziesz płakał? This is... To jest... Polecisz do mamulki? Nej, det är en liten bög. Mamin cycek, żeś jest? Deine mustasch... Twój wąs. Deine mustasch är... Din mustasch, du får ta bort Niestety, den. ale musisz się dać z nim pokój. Wygląda głupie. Visst, Kaj się pancer stracił. Thank you. Przesyłam uściski. Joch jest największy majster kung fu na świecie. Prachopy. Dziękuję. I'm Było to ramię sprawiedliwości. Zabić go. Na co ci te kości?
It's holding your Pora na back. krzyż. Pierdol się, Kung Fury. Teraz nic nie ścimie mnie, ani mojej armii śmierci. Dzięki, chłopcy. Co kurwa? Zabić ich. All right. Dobra, Hitler. Koniec Ease fajru. up. Ręce Show me your pokoż. hands. Hackerman. Hackerman, tyś widział Kung Fury? Oh no. O nie, zmieszkali mnie. Who the hell are you? A tyś w to jest, Saktusie. Joje Kobra. Czekał żech na ciebie, Kung Fury. Joje twoje duchowe zwierza. What the hell is A this to place? miejsce to co to jest? To je niebo. Niestety nie żyjesz. What? Co? But it looks so Ale real. wygląda jak prawe. Ja, no, blank prawe. Mr. Cobra, Panie I'm a Cobra, police ja je officer. policaj. I need you to send me Musicie back mnie to niezawodnie Earth wysłać pronto. na ziemię. Niestety nie mogę ci pomóc. Bo widzisz, tyś jest martwy. You're under arrest Aresztuję was, co? for obstruction Za of sterowanie justice. sprawiedliwości. Łomiecie prawo. What the hell happened? Co się stało, Pieronie? I hacked away all of Schakował żech twoje rany po kulach, Kung Fury. Dzięki.
Jo, witam ciebie i kamratów w Niemcach. My nie są zaś tacy insi. Styl mamy dobry, wiesz? Czerwony, nie? Toż to jest fajne. Łoba radzi się ruszymy, badaj to. I zabijanie ludzi? Jakie to jest cudne do mnie i do ciebie też. I to jest spoko. Pójdź, łoba bydymy, możemy być bracią. My są tak podobni. To je tak, choćbyśmy się kończyli kule. Co? Ło, świnio, nie ostało śniegu moc, co? Najważniejsze, że je po nim. Sorry, że w ciebie nie wierzył, Policeratops. Tyś jest mój najlepszy partner w życiu. Ja się wrócił w czasie do ciebie, Kung Fury, bo cię miłuję, sakramencie. Robota we grupie jest fez ważna. Cóż, co teraz, Kung Fury? Muszę wracać do biura. Wygląda, że będzie kupa pisania. Dwa dni wcześniej, we przyszłości. Hoff, otwórz drzwi. Niestety, nie mogę tego zrobić, Fury. Otwórz drzwi. Niestety, nie mogę otworzyć drzwi. Sakramencie, otwieraj drzwi. Niestety, nie mogę. Otwieraj drzwi. Powiedział ci ktoś, że ja nie Hazel Hoff 9000? Hoff 9000, pierunie jeden. Co za ciulstwo. Łocieniu, nie zostało go mu, co? Najważniejsze, że jest po nim. Koniec gry. Te, czekaj. Jakaś ten symbol widział. Kaś. Hitler. Śląsko Wersjo, napisy i czytanie Grzegorz Kulik. It's a action.